kuliza ikukopene vigezo vyote vyema toifuna chingana pasaichea senikarambia unifukusha kusangu wakayenga ikukona kengoko mofokilengo karaye wemaliyo kusoma sabere matakasi wawile wemaliyo kusoma sari banjamuzi wemaliyo kusoma pulo bana yuwelewi ekigambo kirinja kuwasa abakulewi waliwo omulenzi alisiya asiyapikira omuwala amugambagabagenda omukola ki ayimba wemalina okusoma
Sika kuwanga na. Sika hapo. Hata ile chache wako bakwa tena kuingiza bakuja wengo. Yatokea kwamba mbaba ya mechi. Tabimanye hivyo. Bakwa taona ndio waka kusama unaona ni hata. Unaona kale ndio mpaka niko ya samani. Onelanga biliji. Kuna mapesa mtisikie. Sakala kuna mambo mwiko. Wale wote wanaanza chuka. Hata usikale walikieleo. Hata wewe hapa ni yako. Leo kujamaa ngoje. Leo kutania mkutana mkatini wote. Leo kutana ni baleta kalo cha mlendo. Kalo chini watu kwanza mkaamua. Bela. So what is it?
Mumuntu esaka lyabere umusiri wase nayiga kweka kutwale pa uya kwa kaida uya Tewali wasa na ambayo kabili basi wananya uplikwe yes waki bada waki kapuli lebe kapuli kabili kwenye hakuna mtoto ile awasa kwa mtu mwaka yako tena senti wachinde mwisho yetu wana senti kwa kaida hasa ni wapea at least wewe ni Chikangabwa etisa ekupe kwa wakisibaseno elagisaweno tusando kuka tusendo fina tusando kuka omwakisiwaseno nayenga basita myelele tusababile wakugemunne oliyo kyesubujibwa ndimuujigagala bategeeza ekyo tukasokekikola kitono nnyo tugenda kubinya tebo tuwangeeko kubingi fabaseno amanya agange ezabakayosaka kasosi abaseno amazika mangi akaje yogera kuna febeni pies ila kuna osiyogera kuna finao tuliyelo tulina usulu tuwaje nake tunawaje kutalana leo mabali ebe tukusema tuwaje kakata kuwaje fuata mugenda kweko gachi tugenda kweli kisia barabara wakati waweza mkazi wako wa mali alinde bis Basibone banyabo jagala kutegeza bana Uganda mwebale nnyo mwebale
tufunyeyo wasino mwiye tweyanza tuyaza lwaki tweyanza tuyaza wakesi tweyanza yennazo awagiranza awagiramawani Waseno Waseno wanasema mani Waseno ne bafuwa mtwalo sikukwata Zawanya na kwase olina bafuwa mtwalo ka Waseno sikukwata Waseno wanasema mani abachara manango yeyo chumba na gereza ngakina kufana kama kwa bango ngakatiri nyo ngakwa bango na kusinda kama inoro Asema wanyabo abana Uganda mwebale nnyo mwebale ddala kulonda Kyagulanyi Ssentamu ali watu wa basenta ono naera babasa yako tuleka yafuna ekitiibwa mujeka agenda kuba amafuta gafuuyo n'abasawo tukwasise kubanga owadira Kyagulanyi asema wanyabo katugweno wakodesa mwebale nnyo mwebale kuwagira era mwebale kulonda kalukabira bimuka Brother, His Excellency Kyagulanyi Ssentamu. Tata wekitiibwa amawanga gonna galagaise tusoose n'omuvubuka eyakiikiridde ab'Ebuddu kajja kusabe bannamasaka bye baagala era ng'amannya ye Zisabusolo Yasi Zisabusolo Yasi yazisabwasenga oluusi mwami Zisabusolo Yasi Senyo kabasidi mkusani chokoto bali senyo mkusani chokoto Zisabusolo kajayo greko president wetu obusabusolo ya basaba banya abantu bebuti ngoma nakota Kyagulanyi omwaka guno 2007 era tuli basani funyo okwatu omusazeo sebo Kyagulanyi twagala bingi twagala abe Masaka twagala otuzulire esente ozibikira Oke omusolo ku musenene ofulire yendwala erinnya obubina twagala otwongose engalo zimere nga ziri free ekyakitegedde yakimanyi twagala otubeyo olunaku ng'abantu bayita bwerere Kyagulanyi nalunaku era osale ne ku bbeeyi y'akakoola n'ey'essala Basabe banyabo katwambire omusoga naye asabe byayagala mali babeeri eyindinda era Kyagulanyi omusoga kajje kawuzi basabe banyabo buli omu asaba kyayagala obigasitatuge mu ntebe buli ggwanga esaba kyekolaki esaba netwambira kawuzi okuva emusoga ajja asabe bobi kyayagala kawuzi enkulungo obugala bwa enkulungo Baganda wewali batata bakulaba abasemana bonna abasemiki sakayo kubona kekiro kyalero aye baba Kyagulanyi Ssentamu webali kutya makotebe baba Kyagulanyi Ssentamu webali kutwika ko dikiteta Oti abasoga kekino tebantulye kwena abasoga twenda okuleetera notali bypass abati abasinga bakoleetisabe mututegeretuka n'abasoga twenda kwena otufulire esawa ya kwini ekyaliwo sabe ebintu ebinene okukunyeza okwaka zote leo mbona yawe msumuso ya mchimu baba Kyagulanyi wetupinga nabe abana bebu bakusabye ensenene kwena basoga kwendenswa sebo Kyagulanyi katuleetere musajjabo nabo bakulonda okuva eri waggulu emmoroto musajjabo Peter Okinyeri Okorogo
abasirikale abali wano mukazanyo kano katezanyanga ayanjula essebo genda maaso Chela musamba kasise satufana mepende singa mburuguba ebebe Kumufomo muzikirize Tuzikeno kuone soli ni oluganda Abalinda watuogelenga kwa mubundu Tituali tumani olulimi Kasoza wenga viga watu wewa Chinde mnyoti wewa That is the way Olaya sina chibuzo chu Jakana mbuze kwa watu wabali awati Kujanagano kuone soli ni kukama watu wewa Mambo yote Yogere dobozi lipeyo walibulile Olibulunchi Kama tuwewa Nena kubuzo utono nyo Wamuchara Wazala wana wabilitumwe linyali andalongo Siwe chiri Nena wana wazala wabilitumwa itabalongo Kama tuwewa Siwe chiri Kumimuliko kulika vitundu Nga bilongo Okugeza watu wa maso Waliwe njindo Waliwe amabele mikono n'amagulu Mwojirekeyo tuweye ekitugu ekirala ekiroko Agabye amaki toka kumeyo Kagako wakukile mko wansi Ugabyechi Chimuyinzi Chinaba chitina china maso Achina maso Yamandu muza achina maso Msese yuka Chigendo chizero Chiyo Urocha Wanji Amubuze chicho Mama kaba tuwewa Oli chimuyinzi atebuka mkuwe chicho Mama wamanya kwani Sinara kusiba amaso Enyindo n'omumma Amatuga basiramu mpanga Bayi walawo izosekera Put it.